Hai phong kaham ini kasih jotan phong kaham bahai tongwai lukrok mia protosen kaham ke huimalia horo mayu masalah liya kita bokos tamas toseng tanglai tonglo hai kono moga asal ini saya liya kita ini seng sapong himlainya nih motor pan klik kami apa kalau belai energi amak hai ki bizakka amone bagayno hazane takte buksho bisa suri lagi last mi apro और आदंग मादंग होटल बारा कोबुनी तो फसिनी लोकाल तो belai ke amzar mungruka lokorong suba suba ikono problem senglia dia bayang paikan ke nora pura kobuni do korone bosong rong mung ok ekrege joton sengor ni borok tanglai nei horo bumi apro naisam za kasini dara horo mi apro naisam za kon saikna de lai phai kamani na ga sona to ar phai khabor boro ongklogo klai tong rakha bilgobo jeng ongklogo boro kanai ongklogo klai tong rakha ke seng pal phai peke ke boro ongklog klai tong de threatening bo zakha boro chekle guta sona chekle ke saimia senior tripura ng ke boro hore ma ke chekle re lai sasting ke yang thanai tamang nai tarpore thuthai ma lai liya ke thuthai or buthunga bini jagabo to kon menes khainai sini MDC sahib som tongo borok menes khaima bisingtei kalai huge amount of hotel bar una zakha miawa ka ke tabo aina ek sa gok lainai 9টা 10টা jora seng tai bisuk noko 9টা 9টা jora satong tu sak bisuk jora gok laiman sa gok lain ne agok laimani ambai jotono suri mongkong nai jotono no seng komong nai seng update nai sini mongkong sini dol no mate kitcha jora seng nai sileno ambai kaisa koktuma kasai fekya jini dagoto David Mura singsong Assam haste sogoi mani pore Assam haste ni borok rok bai mio horni jorao kiri sokoro kharai jaka arani borok rok bai horni joro najum jaka tai chekalak jaka hanei bo tini fungo bini Facebook o phaiye bo lukorongno sai khnare phakya Assam haste ni kubun bongsoni borok rok borokno kiri sokoro rok khlai kya hanei